Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rap atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non mat nelitum do abangke Paklongkam alangsun alongsi dolo. Hako pen langsun angbong kachethang ke lata isi lo. Lapen ke ladak abangke Karbi Anglong pen ke tourism ahin kepaphrang poncheng, mane official poster punon, official video punon, ilitum Paklongkam alangsun helo kechengsi lo. Athema ladak ke Rongbin alam arjan mayong tadi, Rongbin Marjing wale, Killing Chongkret. Killing Chongkret. Killing Chongkret, ilitum kachinghon Sir Dhoniram Tisso alangli kabor-ipon, labangso alam arjan penang an nong-e sitame longdunlo, penang kachethang dolo, lapen ke bi aphu pulote labangso alangsun, labangso alangsun kevang aphan aphrang ke katora thepik, athema ingnam ajo saide lapen ke-upar alam ali, ason ason alam ke dopik, halaso ke heli kaman asong pen dak kevangji aphan ta permission nangji. Sitame pijo pijo pen non an isi tourism atum ta bor-iponlo, Karbi Anglong tourism sitame. Lapen ladak non ke Paklongkam alangsun ke monit ke-ong nai nai ke ladak ta elonglo. Athema ladak pen ke Delhi, Mumbai punon, North East pen, Dibrugarh, Assam pen kaprek kaprek adim pen sitame kejui kelang atum bangpik, Nagaland pen chenglok, Manipur State pen chenglok, Shillong pen chenglok. Lapen ladak kachepatirpipon, ladak entry gate kehon atum pen ladak management committee atum chepatirpipon, rongbe rongthak ariso ejang atum, alanglitum chepatirpiponsi ladak kelang kecharidun pen tourist atum aphan vang pusitame mesen me-et pen alangtum aphan hem pachedam long pen chenglok, ladak kepangthir pen chenglok, penang an asai alanglitum chepaduklo. Laso alam aphuthak kopisi non puthot ako kelang kechari pen chenglok, kepangthir pen chenglok, kopisi ilitum upgrade pon unji ma, athema ladak barso barpi kedo adim sitame do pusitame isi katora do lapen ladak kelang chari atum jasemet management committee atum isi permanent kavedet ajoine penang an katora do. Lasi labangso alam aphuthak angton pen alangli pen le nangpachethan pon-ik non na. La neli along ke SGB dolo lapen ladak alangli ke kaita cheroktok pen social activist lapen rat asai keklem abangphu lapen alangli pen le lamthe isi parjulang pen non nelitum ke-ot ke lake Kaipho Langpong, Arjang Langpong lo lapen ladak si alanglitum nelitum aphan poho pen arvak dunlo lapen nelitum aphan lapuson sa ke-er di, hako sa ke-er jo, Langpong pen kaselam, Langpong pen kepaso, laso sa si nelitum aphan nangkiru thai, lasi alangliphan sitame chorolo lapen alangli pen le angton pen alanglitum akesung keboi pen PPC upgrade ji, PPC alanglitum kematha pen keklemji, laso aphuthak angton pen alam alangli pen le arju pon nang. To aphrangsi neli Karbi Anglong Live atum aphan akardom pilo lapen adunthu ilitum Teron sangho akhai alangli jitu Dikhrupi kevang labangso pen nelitum ning aronglo lapen alanglitum aphan kiru kethaidun thangta move sitame Karbi ilitum asa Langpong sa dangpi si nelitum pidun longlo, lasi ning aronglo alangli pen nelitum aphan labangso alam nangpachethan longpo. Lasi lahelo kechengsi alam ke lahelo, ilitum pamuhet pen thanlo, ilitum kehai Dhoniram Tisso alangli labangso Killing Chongkret alam arjan enpon pen pachethanglo lapen adunthu ke ilitum laso alangsun kosonsi kechethangji ma kabor-ipon pen inut ilitum dak Paklongkam sitame Mensing Saro sitame dolo, alangli sitame labangso alongle aphan sitame aphrang ke Garo atumsi kedolo, ai tharve jangphong kadokave an ke Garo atumsi kelo. Sitame alanglisi inut abang along alangli namdun pensi labangso abang ke donate pidetlo labangso adim. Labangso picnic kecho a place along abang ke. Sonthotsi ilitum labangso adim along ansose ilitum kepangthir muchotji, kepamethur muchotji aphan ilitum jitu Karbi Anglong a CEM sir lapen a tourism EM sir lapen apar sitame nelitum local EM sir lapen apar sitame jitu nelitum aphan alanglitum authority atum labangso adim nangpame pichotji aphan nelitum dak management committee aphan nelitum aphan labangso committee nangpipo lapen nelitum aphan jate ladak isi kelang kevang aphan sitame jitu parni siya sitame officer atum abang sitame latrine ahem aphan sitame permanent kalidet masi hala keklemver abang ta tala mari kangcheklo lapen labangso asonsi management committee atum do asonte labangso adim abang ke nelitum ta chelangdun thekpo. Lasi lahai he sitame nelitum aphan nang permanent nangkoriji pi aphansi nanglitum aphan choningrilo. Lapen labangso adim along jate ansose kepaklar, lapusonsi labangso adim along kechoji aphan a picnic adim abang nelitum thik thupo, adim jitu parai sitame thik thupo laso, lapen ladak adim abang ke nelitum lasonsi mathalo, Karbi Anglong authority atum aphan sitame nelitum choningrilo, je dak rock garden nangbonai pi asonte akimi langsun pen ako akimi akeprek nanglitum nangpaklang pipo pusi nelitum nanglitum ahin aphan nangchoningrilo council asor aphan. Lasi nelitum dekoi netum akesung lapen akebor-i dunji aphan ke la nanglitum aphan nangcherapdunji aphan labangso management committee abang nelitum aphan nang nelitum labangso adim along nangpathirpipo pusi nelitum nangchoningrilo lapen nelitum nangklempi ansose nangpaklarpiji lahei adim along ansose nangpaklarpidun nangcherapdun thekji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan nangchoningrilo. Lahenlo. Pen dothulang Paklongkam along la Dikrutpi chot kali, lasi Karbi Anglong Council EM sir atum lapen authority atum do-an setame Paklongkam havar along aphan nanglitum nangmathapi ponlo pulote council ta labangso revenue chanji ma pusi nelitum abang ta mathalo je langsun dopik lang. Dikrutpi, Dikrutso, Kloplar Langsun lapen Klobor lapen Langbongkrui, Langlise, lapusonsi nelitum dopik lang. Dak ahavar loksi. Dak ahavar loksi. Lapu-an alangsun dolang. Lasi lahei alangsun an nanglitum non kevangji jitu nelitum aphan lahei a-scheme, lahei council pen project nangdengpipo, lahei anta nelitum aphan nanglangpi ponpo lapen nangdengpi ponpo pusi nelitum Paklongkam hoi pen nanglitum aphan nangchoningrilo, Paklongkam arat hoi pensi nanglitum aphan nangchoningrilo. La-an alangsun jongsi nanglitum nangpa-create pilaplo te nelitum arat kali kadokave aphan an sitame ilitum langmesenpo anong jumepo ma pusi nelitum ningthelo lapen nanglitum aphan ta nangchoningrilo, nangpaklarpipo lapen nangpachethangpipo pusi. Oh, lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame choningrilo, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council jasemet revenue ahin pulote ilitum permanent a-revenue, pirthe ruritik a-revenue langsun pen ta isi lo. Athema ilitum Arlong Sangti pen a-revenue puchot ke pate chek pen a-revenue le longle phelang a-revenue pulote labang ke isi apor ki-ikdetji ba virdetji. Sitame nangli Rock Garden pulo laso arlong pensi dak permanent arlong dopo, permanent langsun dopo. Laso langsun pensi council sitame revenue longpo, lapen ladak ariso ejang atum sitame management committee along jongsi senglo pulote goreng anghoi mate dak pen sitame choklemdun longpo, ladak pen sitame alanglitum apiso so chepangreng longpo, lapen alanglitum dak pen sitame eco tourism ahin, mane sustainable tourism ahin alanglitum sitame paphrangdunpo. Lasi ladak Paklongkam ahavar sitame ilitum labangso Paklongkam alangsun, la-an kachethang alangsun, ladak jasemet permanent isi management committee sengponlo pulote ladak pen sitame ilitum council ansor revenue chot kali ansose ladak sitame chethangponpo. Lapen kijui kelang abangphu abangphi atum nahok pen le vangpo sitame isi aning kangsam doponpo pusi nelitum sitame ning chetheponlo. Lapen jasemet abangke langsun do-an adim along abangke ansose revenue ke pabarji aphansi, lapen ladak pamatji aphansi, lapen ansose construction ahin punon, ansose kijui kelang adim ke pamesenji aphansi ilitum bor-ipon nangpo. Lapen bor-iponlo pulote ilitum langsun ke lake permanent lo lake. Ilitum ke lake aduk inghoi nangne, sitame Sangti arlong ilitum kephur, chek ke ilitum kethu, lake isi apor ahut ikdetji. Lasi kejoi ke revenue council aphan pulote langsun pen sita isi revenue lo. Lasi alangliphan SGB Timung Sangma aphan sitame choro parlo, alanglitum ke Taro Sangma aphan sitame choro parlo, diak tha. Lasi alangliphan sitame chorolo, alanglitum ke chepaduk ajoine, lapen ansose Paklongkam Management Committee sengponpo pusi nelitum authority aphan sitame choningri ponlo. Non make ilitum kardom chipik na, labangso ajai me ingtonpon ikong na. Kardom. Kosonlo ni, lapu-an nelitum ke chepadukpiklo dak bepar behai ahin hedi. Kosonlo de, mentu ningkan mesi dak kangpudunlo? Pini arnisi an ke ningkan krephli lo. Krephli lo di. Kosonlo aphrang pen langdamlo pute non dak ke bepar behai ahin? Aphrang pen langdamlo pute non an ke dopiklo an. Wan halaso ahut ke tovar ta thivet, behai bepar ta mintune pharo hini, mintune pharo pho. Halaso ke tovar ta meme. Aleng ta ave, mintune pensi bike ihum humni kevang ta. Oh. Ke mintune pen ke gari kethe kevang un-e halaso ahut ke. Laso ahut kevang un-e di? Vang un-e. Non si tovar mesen. Oh, tovar mesen lo di. Kosonlo de non government asor atum aphan pilo choro kangtung ke? Council asor atum aphan. Council asor atum aphan ke choro pa ke lapu-an pelo, nelitum aphan ta lapu tovar abang. Tovar nangpilo. Pilo. Anke non ke dak nelitum alangsun ta arleng ta dolo, sok sok. Arleng ta dolo di. Arleng ongbomlo. Oh. Tovar mesenpo. Lapu pen ta lapu Nagaon apar ko ta tovar ta bonai pilo. Oh, lalo, lalo. Lapu pen ta kevang atum do. Kopilo akhelo pen kevang atum nangpupu ke? Khelo pen kevang atum ke pu, বাইদেউ বহুত ভাল লাগিছে ইয়াত, মই আজি first time আহিছোঁ, এনেকাতো দেখাই নাই কাৰ্বি আংলং। অ, আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ চব পৰা আমাৰ অসমতো আমাৰ ঝৰ্ণা ইয়াতে হয় ডাঙৰ, চবচে ডাঙৰ। অ, বাইদেউ বহুত ভাল লাগিছে আৰু মই আহিম আৰু পিছতো আহিম। Lalo, lalo. Choro parlo ni nangliphan sitame. Oi, oi. Oi ta. Oi, da. Oh. Jo, nang ajuilo, mane Santa Cruz, Kusra, betul rumah. Kosonlo ning aronglo ma dak vang eh? Ning aronglo. Lapu ani aphan arju na. Oh, ni mentu ningkan mesi dak bepar beha klemdunlo? Neli ke 2024 ningkan pen lo dak kulat nangchebidunji ke ho. Kosonlo, non aphrang pen langdamlo pute non ke kosonlo? Aphrang pen non abang ke customer ke komchet ho. Kali aphrang nangli ke bicheng pen non. Non ke lasonlo. Do si lapusi neli ta dak reng atovar do pusi dak si chongdat-ikbomlo. Oh, ante lahai ahormu ke nanglitum ke hem tong cheponlap titi ma, ma dak kulat? Nelitum ke dak si do-iklonglo ajo nerlo ta. Dak si la, neli nelitum ke lo. Dak nelitum ke dak si. Dak si dukluklunglo he. Nelitum ke langsun hon-lo. Dak si duklunglo he. Langsun apir kehon-iklo nelitum. Oh, nanglitum si langsun kehon-iklo di? La thekok ta neli si karkok-iklo ada. Ba, nangli si arkoklo he? Oh. Ba. Jo alanglitum si hem karkok pen kepangthir asai alanglitum si klemlo. Lasi council asor alanglitum asame isi bainong ba isi permanent dak management committee same sengpon nangpo, alanglitum chepadukpiklo. Athema ladak ke angtan pen kevang jasemet Dispur punon, Guwahati punon, Bangalore punon, Delhi, Bangalore punon, angton pen kevang atum same alanglitum hasi phas kechengsi chingki kangji athema ladak akulat pensi alanglitum hormu hortar seme namponji. Lasi alanglitum aphan ke choro vek nangji lapen alanglitum aphan si labangso kechepaduk amu ke alanglitum aphan pivek nangji dini. Lalo, lalo, nanglitum aphan same choro parlo. Pilo puji ke council asor atum aphan? Council asor akerap nangpi nangpolo. Akerap nangpi nangpo di. Me ahin si, me si nangvanpi nangpo laso aphi along alang. Oh, me ave di, me rihing ave le. Me ave. Solar ta ave di. Solar ta ave. Ana ajo ta nangtum lapuson si donang la ajo pilo. Lapu kechenam solar pensi lapu ajo ro tangte solar chepakar po laso. Oh, non ma ke thangnat ta kesiksak pine son ave bo. Kesiksak ke ave. Non nangko ke dome thakme. Lalo, alanglitum aphan ta choro parlo dini, alangli alanglitum akulat lo lake jo. Solo ali longbo ni. Long. Oh. Ani mang la chojor chodang ahin. Han parbo di? Han parbo, ok kron. Ba. Ali long longbo di? Long. Choro parlo, solo ke hai dung ho. Kaita langsun long di. Choro parlo nangliphan ta. Sarjun mepik anlo ke hai nanglitum chepaduk lapen nanglitum manpeng nangchebidun thek apot. Nangliphan sitame akero pipajirlo ke hai. Ai ta. Dak family pen kevang. Laso ning karong pensi pu sarpi buri neli ni pi aron lo, alangliphan po charvak dunji pulo, lang kedikrupi alangsun kevang ning karong si. Lapen thangta pidun thekthe si kolo ala. Lang. Sata pidun thekthe si la Karbi asa la, Langpong asa si kedang pidunlo, lasi pajun tekang pulo. Oh. Aluhi aphan thangta pidun thekthe lasi. How the experience, man? It's great. Okay. Have you ever visited this place before? It is twice now. Oh, before. Tell us more about your experience when you come to Paklongkam Waterfall. Well, the thing is that it is very wet. I am all wet right now. You can see by my hair, I am dripping wet. Okay. It's like so much moist here. I am all wet, but the place is beautiful. Okay. And I actually love it. So how many of you come to Paklongkam for the picnic party? Wait, wait, let me just count. Well, I guess there's five families right here, right now. Okay. Thank you once again for visiting Paklongkam Waterfall, man. Okay. You're welcome. Okay. Each and every day, you are the first and last thing on my mind. Chorolo nanglitum aphan sitame. Dame jume da. Kosonlo dak kevang pen ning aronglo ma? Paklongkam aronglo ma di? Nanglitum ke konat mondoli pen lo ne? Dehri mondoli. Oh, so-arlo pen lo ke nangtum ma? Oh. Choro parlo, choro parlo. Choro parlo. Bye bye. Dame, dame jume da. Dame, dame jume, Arnam atum. Dame jume, dame jume. Oh. Dame jume ke hai.